Muy buenas chicos y chicas y bienvenidos un día más a mi canal. Iniciamos semana pisando fuerte y lo vamos a hacer de la mano de Mexor. Y en esta ocasión voy a reaccionar a una canción que se llama Patria y Sangre, que es la que más me habéis pedido. Y tengo que deciros que la anterior canción, la de Mexicanos al grito de guerra, me encantó. O sea, me pareció una forma maravillosa de repasar la historia de México. Así que hoy repetimos con Mexor y a ver lo que me espera con esta canción. Así que no me enrollo más y música, maestro. Mexor, Patria y Sangre. Venga, vamos a ello. Vale, tengo que decir que ya solo con el inicio me ha fascinado y me ha dado mucha información. Lo primero, que está en una escala menor, o sea, ya nos dice la canción que va a ser triste. Lo segundo es que han sonado las cajas en forma de marcha militar, eso quiere decir que van a hablar de guerra. Lo tercero, esa trompeta que ha sonado, que ha sido simplemente una nota, pero ha sido la tónica de la melodía. Y además es que le ha dado mucho cuerpo a la canción. Y por último, me ha recordado mucho con ese arpegio de guitarra al inicio de la canción de Unforgiven de Metallica del Black Album. O sea que mejor imposible el inicio. Fue en aquella ocasión que México mostró bondad, tratando a colonos yanquis con buena hospitalidad. Pero wow, ellos ya traían una mala intención, apoderarse de Texas, esa era su misión. El despotismo, la crueldad, colonialismo y ambición, la fórmula perfecta para la detonación de una inminente guerra con un futuro incierto. Los yanquis impusieron su destino manifiesto. Su codicia aumentaba haciendo múltiples ofertas, cantidades miserables, eso es más que una ofensa. Ningún trato se cerró, eso sí les molestó. Respondieron con los planes de su próxima invasión. 1846, a las orillas del río Bravo, batallón anglosajón incursionaba sin reparo. Las tropas mexicanas gritaron: ¡es nuestra tierra! Los yanquis declinaron: ¡prepárense para la guerra! ¡Despertamos la guerra! Vale, la base musical de rap es una auténtica maravilla. Es más bien triste, por lo que está denotando en la canción, tristeza y rabia. También tiene toques de desesperanza, pero la desesperanza, no olvidemos que es la máxima de la gente que tiene resiliencia, que cuando ya está abajo no le queda más que emerger y seguir luchando. Ya, hasta incluso el territorio, los daños eran muy graves, los daños eran notorios. Con robarnos las riquezas y robarnos mucho más, lo que nunca podrán quitarnos será nuestra libertad. Esto es pura maldad, no quieren vernos triunfar. México les da la mano y se quieren aprovechar. Esto va a cambiar, ya no puede pasar. El águila va despertando y la venda se va a quitar. Iniciaron las batallas, llegan buques a Tabasco, intentan tomar el puerto, sin lograrlo fue un fracaso. Después siguiente batalla, la angostura fue peor, pues Santana marchó al norte contra Taylor vencedor. La patria agonizaba, ya no miraba la luz. Civiles mil patriotas defendieron Veracruz. Los gringos toman el puerto y bombardean la ciudad. Fueron crímenes de guerra realizados con crueldad. 1847, defensa en la capital, batallas al rojo vivo, todo esto iba muy mal. Batallón de San Patricio, te vamos a reclutar, pero esta injusticia así no se va a quedar. Es que la letra es brutal, es que están narrando la historia tal cual pasó y de forma muy cronológica. Y aparte lo que dije en el anterior vídeo, muy audiovisual. Chapultepec, los yanquis vienen por más. Gritaron los niños héroes y el batallón de San Blas. México perdió la guerra, escrito está en las epopeyas. Tu cielo fue profanado con trancas y con estrellas. Despertamos la guerra, hasta incluso el territorio. Los daños eran muy graves, los daños eran notorios. Podrán robarnos las riquezas y robarnos mucho más. Lo que nunca podrán quitarnos será nuestra libertad. Esto es pura maldad. Letra buenísima. México les da la mano y se quieren aprovechar. Esto va a cambiar, ya no vuelve a pasar. El águila va despertando y la venda se va a quitar. Al despertamos la guerra, hasta incluso el territorio. Los daños eran muy graves, los daños eran notorios. Podrán robarnos las riquezas y robarnos mucho más. Lo que nunca podrán quitarnos será nuestra libertad. Esto es pura maldad, no quieren vernos triunfar. México les da la mano y se quieren aprovechar. Esto va a cambiar, ya no vuelve a pasar. El águila va despertando y la venda se va a quitar. When Mexico sends its people, they're not sending their best. They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists, and some, I assume, mejor good people. Me callo. But I speak to border.
Vamos ese águila. Hay que derribar ese muro. ¡Ya basta! ¡Basta! ¡De tanta humillación! Si en toda nuestra historia han hecho daño a mi nación. Díganme quién son ustedes, quiénes son los criminales. Si en el sur de la frontera nos cazan como animales. ¡Anormales! No nos llamen ilegales. Las tribus nativas mandan saludos cordiales. Cometieron genocidio y su racismo permanece. Además que pisan suelo que a ustedes no pertenece. A pesar del territorio que tú sabes fue robado, no quieres mexicanos en tu tierra, es un descaro. Eso no te da lugar a mi gente discriminar. Nadie es extranjero en casa que no quieras aceptar. A ver si me entendéis. Es la primera vez que... Es la primera vez que escucho esto y estoy intentando procesarlo lo más rápido posible a la velocidad que lo estoy viendo. Hay cosas que... Hay sentimientos que afloran que es que se me pone la piel de gallina, de verdad. ¡Qué buenos! Me parece un temazo este también. O sea, me parece una canción impresionante. Te indignas de las drogas, pero tus fábricas afloran. De tus armas que introduces con muerte a todas horas. No importándote las muertes, con saciar tus intereses. Robado tantas cosas que lo que tienes no mereces. Invaden otras naciones, hacen guerra a medio mundo. Por eso el mundo los busca, su moral yo la confundo. Han mutilado mi país, no parte melódica. Lindos al mitano ya han hecho un daño muy profundo. Esto me da rabia, me da pena ajena. Los invade la avaricia y el alma envenena. El que obra mal ya tiene lista su condena. Tu potencia va en picada rumbo a las tinieblas. Promueven su libertad desde el fucking Capitolio. Pero qué casualidad, siempre es donde hay petróleo. Ya dijo Porfirio Díaz, por eso estamos hundidos. Estamos lejos de Dios y cerca de Estados Unidos. Mi letra no inspira el odio, espero no malinterpreten. Pero creo llegó la hora de que a México respete. Hablo por todos los hispanos que mi voz los represente. América no es un país, América es un continente. ¿Y ahora qué? ¿Pones tu muro el qué? No va a servir como escudo, va a ser al revés. Estás temblando, yes, así como lo ves. Fulminante crecimiento, ese es tu peor estrés. Ponte alerta porque esto ya se está dando la vuelta. Tienes cientos de conflictos, te consideras invicto. Ya perdiste más amigos, incrementas enemigos. Tu imperio se está acabando y tú ya te diste cuenta. Invaden otras naciones, hacen guerra a medio mundo. Por eso el mundo los busca, su moral yo la confundo. Han mutilado mi país, no estoy mintiendo, esto es rotundo. Los armitanos ya han hecho un daño muy profundo. Esto me da rabia, me da pena ajena. Los invade la avaricia y el alma envenena. El que obra mal ya tiene lista su condena. Tu potencia va en picada rumbo a las tinieblas. Estribillazo brutal. Vaya tela. No se puede decir las cosas más claras. Imposible. Y nos vemos en un próximo vídeo. ¡Hasta luego! ¡Vamos, hombre, vamos! Es escuchar esto y me entra una energía. Esto me da rabia, me da pena ajena. Los invade la avaricia y el alma envenena. El que obra mal ya tiene lista su condena. Tu potencia va en picada rumbo a las tinieblas.